Kardom, pini isi ningduk meme abirta arju-ik tha. Parkhowa mate Vuthung Aji Erdang Ingti arong amekar Longsing Milik aphan pini line truck apran armutdet. Parkhowa outpost lapen Dokmoka Police Station kaparlopon Parkhowa Higher Secondary School athengno tovar kokthom along line truck atevar abangphu lapen helper atum hor kangri kangkrang pen motor kevek kechokche ajok Lorsing Milik arta 45 aphan apran armutdet. Nomati constituency kaparlopon Vuthung Aji Erdang Ingti arong amekar Longsing Milik pini asopo banghini lapen asopi inut lapen ahem asor aphan pini anerlo porphai 1 apor malom pamutekang nangkoklo. Parkhowa Higher Secondary School adunghet kedo Krongthom tovar along kapasangkok line truck adriver lapen helper atum hor kejun sangkok ajok labangso line truck athengno lake Erdang Ingti arong edon ahem amekar sok kepen anerlo tettet kesang lapen an kecho apor nanglesi sai kachongdatdun arat atum tovar ari mate atibin alongsi an choponlo. An chotangdet pen ingtat kecho kesangbom ahut alanglitum adung ihum line truck kapasangkok driver lapen helper sitame hor kejun kangri kangkrang pen kachedamthupo pu ahutsi truck helper abangsi motor kevek rong ajok bangso atruck aphrang penta gear isi bikok ajoksi alanglitum menmen amena atruck che-start si menmen labangso amotor ketetlut ajoksi sok ke-e pen kesangprong arat atum anatthu motor ketet damphlut ajok bang kethom areng ahuso nanglo lapen kopai kelangno pen ajok adim along amat Lorsing Milik abangphu amena apran kachepajokji aphan bor-ipiklo. Alangli thengno isi cement anujok kedokok ajok bangso anujok along tongder pen amat parun-edet ajok line truck abang menmen ledunrok amat apran armutdetlo. Lorsing Milik alangli ke sai kachongdatdun kalisi apran dam nangkoklo. Labangso abirta arjulongsi tongsekot pen Parkhowa outpost lapen Dokmoka Police atum adim along an pale damsi truck lapen driver lapen helper atum aphan nep ingnangdun cheklo. Lapen hala apran kedamjui abangphu arpum ulaidunsi Diphu Medical College and Hospital an postmortem aphan ponlo lapen hala areng ahu keso atum aphan Den Arong MPHC Hospital alongsi selangponbomlo. Patongpon atruck anumber lake AS01GC 8291 pusi pangthekpon. Kesung kephovek abangphu aphan Karbi aron pen honi kechamponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan rapvek tha pusi haladak arong arat atum pen kachiningri padopon. Den Arong pen Rajiv Bey report, Karbi Daily News. Di sok itum an cholo man ke hala gari drive chekar bak, labang. Hor dun tang ho. Amai ke an sok itum ta an cho ajat lo, amai ke. Cheserai tong thekthedet jalo latum bang ta he. Cheserai tong thekthedet lo anke la, jitu la Lorsing Milik aphan hedi, aphang saka ke phophe lo he. Amat ke ekta post dokok jalo he. Laso post bangsi puri lok lo. Amat ini ke laso post ave asonte cheserai iklet po he. Amat laso post do ikok jalo. Mane sok ke-e kadokave? Sok ke-e, ke hajira si dun ik jalo dak he. Oh, komat hem lo hajira dun ke? Ingti he. Oh, la Lorsing Milik ke? In, sok ke-e. La Lorsing Milik masi laso truck? Kali la truck mane son jalo, mane hajira dun jalo Ingti hem he. Ingti hem hajira dun lo ke an dak prong jalo. Dak prong lo ke. Sopta masi chinine da jalo he. Truck pasangkok aphrang si an kecho top prong. Top prong jalo. Oh, man ke? Amai ke latum mang ta chinine dal he. Kethi lo ra abangphu ke amen ke sono? Lorsing Milik. Oh, arong amen ke? Erdang Ingti arong. Erdang Ingti arong. Oh, non lapu alangli ke ahem asor lo bo? Ahem asor iklo. Osomar bang ko-an ne ketikang ke? Osomar bangthom lo. Bangthom lo. Pinso so banghini, kesar lo so ini. Oh. Anke non het si hedi angjir ta kethi lang chiklo jon ta bela. Angjir ta kethi. Angjir ta kethi, anke angjir bang ta en koson lo, angjirpi inutvet ta thilo lo mati, anke angjirpi bang ta aso inutvet, kangrok lo, anke angjirpi bang ta. Ante laso accident ahut ma meme phodun lang ma? Phodun lang bangthom ne bangphli ne dobon mane son. Akeng pi ne koi pasi pasa? Koi pasi pasa jat ne mate koson ne la-an bang thekdun longle dal he seta me hospital si pon. Hospital si pon. Dok Den Arong hospital si pon. Nagaon dak si pon, Dengaon si. Dengaon si pon di. Ante dead body non nanglo pon ke? Diphu. Diphu si ponlo ke di? Diphu si pon. Anke nelitum A truck ke na truck lo ke? A truck abang si chinine. Non laso truck nanglo do? A truck hadak Tiniali si do high school. Parkha High School tiniali lo. Oh, dak local truck ma? Oh, local truck ne an koson ne chini chotidetlo labang. La osomar atum lo bo? Oh, osomar atum lo puke. Lapu neneng lo. Osomar bang kethom lo? Osomar bang kethom. Non koson lo kedam ko? Gari ta ave. Non, non, non. Erdang Ingti rong lo bo? Erdang Ingti rong. Dak nangthonkokpo? Thon khaten. Dak hem nangthonkokpo dak. Ingtinglo. Nelitum an dak kesung dead body. Hajira kechoklem nang dead body detlo sir. CM sir nahok pen ta ne nangrap ta neli Karbi atum ke porom do-oi ko. Lasi nangrap-ik tha, sung thektik lo nangjirpi atum ta salary. Nervous dam latum ta asomar ta bikrai la. Nelitum hajira klemrap ta lo pini an chobom. An cho-et pen truck nangpasong dunkok amari lo pen. Star ma nangpon-ik ru lo. Bang kre-isi ta nelitum ne pran dam-ik-etlo ho. Latum sung-ikpik nangrap-ik tha sir. Nanglitum kadokave pen pini hajira choklem dam bang ko-an lo? Bang kre-isi. Bang kre-isi pen ke bang ko-an lo injure ke? Injure ke bang ke hini ne do, neli bang ladak chithur chithar lo he bang ni bang thom ke. Nangli ta kephodun vek abang lo ma? Neli dorap-etlo nelitum. Ke methang chebosai mal pada san pon thekthedetlo. Asopo ta bi-ek aklang latum ke koson neli arleng porom ke do-ik po. Lasi CM sir nangrap-ik tha, dak milik hem asor atum kesung aphan nangrap-ik tha. Ladak Putri sir ta nangrap-ik tha sir. Porom itum sung o. Nanglitum arong amen ke koson pu meng te ho? Mohosing, Erdang Erdang Tiaro. Parokhowa Erdang Tiaro, ex-CM. Nomati constituency. Oh. Ex-CM ke ne. Erdang Tiaro. Erdang Tiaro. Oh. Nomati constituency si dolo. Oh, oh. Erdang Tiaro. Angjirpi ta selani. Kejipilonglo. Lasi kuai chot. Lasi nangrap-ik tha Deputy sir ta. Athe non abang ke kechongdat mane kelangvek ahemphu abang ke non abang ke chevoi pijuilo apot. Lasi non abang ke asomar aso ta do, apiso ta do. Non abang ke latum aphan ke komatsi langpo laso apuisong si vangjuilo. Lasi non abang ke nelitum ke ilitum madu aphanta nelitum ke choningri dam athai avelo ba thekthelo. Lasi non abang ke nelitum ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council aphansi choningri thekchotpo. Athe alangtum si ilitum aphan ke all in all apot. Ilitum Karbi Anglong ke lasi non nelitum ke Autonomous Council aphansi, Karbi Anglong Autonomous Council aphansi lasonsi choningrilo je alangtum non dak kephovek family atum aphan compensation mate alangtum langvek nangpo. La-ansi nelitum ke choningrilo.